Ruac in bä nyuak kɔn kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la ruac dämandan. Bia jɔwdan lat gua̱a̱th ɛmɛ bia jɛ liŋ. Kɛ ɣöö kɔn go̱r jɛn ɣöö banɛ jal kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl. Mi ca riɛk ca jɛ lat a raan rɛydan kɔn weri, ɛnɔ banɛ jɛ dhil guic bä kɔn diaal kɛ waŋ kɛl kɔn diaal. Ɛn lɛr bia liŋɛ bɛ la jɛn ta̱a̱ jiäkdan lat kɛ kɔn kɛ jɛ ɛ Nuɛri kɔn tin te kui̱ Kiir Mayardit, ɛ tin cuŋ kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋäc kɔn luɔtdɛ, ŋäc kɔn ta̱a̱ ɛn jiäkdan ɛn cäŋ ɛn kɔn. Go̱o̱r jɛn ɛ banɛ information mɛ banɛ jɛ nyuak kɛl, kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ li̱eŋ kiɛ kɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ti̱ti̱ yɛn Gaa-jaak community ti go̱o̱r ɣöö bia liŋ gɔaa kä gatdan Ezekiel Lol Gatkuoth. Ɛ ka riɛt ɛmɔ ni lar, lat kɔn cɛ te nɛy ti bi kɔn pal ɛlɔ̱ŋ kɔn ji̱ Upper Nile. Ci pɔl kɔn lɔ̱ŋ ja̱a̱ŋ tin jak kɔn jak bi dhualan bɛ rɔ rɛp. Ram mi nhiam thi̱n ɛ Lol Gatkuoth. Ram mi rɛwdɛ ɛ wut mi cɔal i̱, wut ɛmɛ. Ɛ wut cɔal i̱ Gai Kok Alɔw. So ram mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Garuth Mai. So kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ kä Upper Nile ci kɔn pal lɔ̱ŋ kä ŋa̱t ɛ la tin lat kɛn kɛ ci kɛn kɛ liŋ. Kɛ kɛn tin kua kɔn ɛ dɔl kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ la guamɛ bä ruac thi̱n ɔ ɛ interview mi ca lat ɛ Lol Gatkuoth kɛnɛ wut ɛ journalist mi cɔal Mathiaŋ mi dhɔl ja̱a̱n kuɔ Lol kuɔ ilɛ thiec kɛ ti ŋuan. Ɛlɔ̱ŋ. Inɔnɔ duundɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ wä lar tin bä kɛ riɛɛt ti kɛn diaal. Ala kɛ nhiam tin bä lat yɛ kɛ puɔ̱ny tin cä guic kä Lol. Tin bi Lol yar. Kä ci kɛn bi yar Lol kärɔ̱ bikɛ i̱ ben gat Gaa-jaak bi kɛn future bi kɛn ŋa̱r ŋa̱r. Mi wëë kɛn ci kɔn gak ɛn ti̱ti̱. Lol Gatkuoth ɛ cäŋ mi tëë la thiac di̱i̱t ɛ representative kä kɔn jɛn kɔl nyuur kɛ jɛ mɔ ca ko̱r tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö kuäär kä yɛ nɛy tin te tin ŋɛɛthɛ. Ti la Gaa-jaak, especially kä Loŋcuk kɛnɛ Maiwut. Inɔ kä kuäär mi raan ram representative kä yɛ mi lät ti jiäk. So la jɔɔc jɛ mi cia mat kɛ jɛ kä bɛ la direct lɛn ɣöö nɛy ti mat kɛ kɛ ruac ɛ lat ɛmɛ. Run tɔ̱tɔ̱ bi ɣöö resolve cɛ li̱w ki cɛ gua̱a̱r ɛmɔ mɔ luth. So kɛn ti diaal tɔ̱ bi ɣöö resolve kä yɛ ba wi̱i̱ a thiec kɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti la Nuɔɔri cɛ kɔn, especially kɔn Nuɔɔrä ba kɔn thiec kɛ cieŋ kɛl. Ɛ Nuɔɔrä tin kɔ̱kiɛn. Kä ɣöö ŋuɛ̈ni kɛn yɛn tɔ̱tɔ̱ gak mi ŋäc yɛn kɛ kɛ ti jiäk mëë bit yɛn ɣöö ŋäc yɛn ɛ kɛ ti cia rialikä ɛ dɔ̱ yɛn la Lol jiök ɔ wä latkɛ. Kɛ ɣöö la Lol mɛn te lɔcdun. So köönɔ, ɛn yɛɛr bä rɔ nam kɛ ɣöö jiäk ɛ kɔ ram kɛl ɛ ci nhɔkɔ. So bi nɛy rɔ nam kɛ ɣöö ti jiäk kɛ ɣöö run ca raan bi ɣöö thiec kɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö mëëdan ci ruac thi̱n dhal ni ji̱ kɛ ɣöö ji̱n kärɔadu. Lol Gatkuoth mëëdan. Mëë tuɔɔk ɛ tëë tin jiäk tin tuɔɔk ɛ walɛ ci ma tëë lät ni wal. So tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ko̱r ëë ci tuɔɔk kä Nasir. Cɛ lar ɛn ɣöö kä nɛy ti te kä Nasir la nɛy ti cɔal Dec Mbor kɛ terrorist organization. Cɛ lar ɛn ɣöö kä public media, so nyuth ni ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ terrorist. So kä nɛy tin kui̱c thok liŋ ɛ li̱nh tin la gua̱n kɔn. Ɛ la ram mi cɔal i̱ terrorist, ɛ ram mi gua̱n tɛr mi ci rɔ rialikä bi kum bɛ yar kä thilɛ thuɔ̱k mi lätɛ. So ram mɔ la kumɛ ni diaal kɛn a nyiir ba nyuak a kua̱r in thiee guam mɔ ba näk mɛn mi ca nööŋ ca yiɛn. Cɛ kɔn naŋ kä kɔn terrorist la kɛ kɔn ji̱ cɛn. Ti thil cuɔ̱ɔ̱ŋ mi tɛɛr kɔn lɛt kɔn mi jiääk mi ci rɔ lot lo̱k kɔn kum baŋ kä i̱ kɔn kum a gɔr. Cu lat nɔ kui̱ ji̱ Nasir. So cu ji̱ Nasir a puc cua kä tui̱t la terrorist kɛ ca lar ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n Lol Gatkuoth mi la Nuɔɔr. Cua riam nhial jak cua gar waŋ. Cua ɣɔk ku näk nakä mɛ dɔŋ köö ca ku thuŋ lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ nɛy tɔk nɛy ti lo̱k ni kum baaŋ thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛnɛ. Cäŋ wa näk bɛ thil bi kum bɛ ŋa̱c nɔ kɛ terrorist nakä tɔk. Cua lar Lol Gatkuoth cua biar kɛl mi jiɛɛk köö ci na dul li̱th thi̱n kä ca riɛt mi ci te thi̱n mi jɛn ku liŋ li̱th ɛ ja cä kɔn luaŋ ɛ luäkɔ. Ɛ duŋ ci ɣöö ci na ben struggle lɔŋ kä social media, nyuɔth kɛ thun nakä na so dee jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö dee riɛt ɛmɛ dee kɔn näk kɛ run ŋuan. Ɛ kɛl mi cua duer mi cua guic kä Lol Gatkuoth ni ɣöö duer mi jiääk. Wëë lat guayɛ wee wiɛɛ thi̱n mëë ca mac jun da̱ŋ näk mɛ wä wut ya lur wee kɔŋ wiɛɛ thi̱n gua ŋa̱t gua farac kä wut karam kä mac jun. Ezekiel Lol Gatkuoth cu rɔɔdɛ ben nyɔk kɛ riɛt mi cu nyɔk lat bä ni kɛ public social media cu bä raar cu lar ni kɔn thilɛ kɔn dor mi dɔ̱diɛn doran. Ram mi yuɔr ka̱r ram mi duth piny, ram mi moc thurbil kɛ jath, ram mi moc yio̱w ti gɔ̱r gaatku kɛ kä mi̱th gaatku. So jɛ la do̱r ɔ kä ji̱ jiran cien tämɛ do̱ran kɔn nɛy ti ɛ Salva Kiir Mayardit. Ala ɛn do̱r ɛ Salva Kiir Mayardit mɛ yɛn bä bia ŋa̱c inɔnɔ yɛn nɛy ti ruac ɛ kɛ. Mi nyuɔn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ lɛt ci jɛ la ram mɔn ku lɛt ɛ ci kuɔl ɛ kɔk ni ɣɔɔk ti jek ɛ jek mi dɔ̱diɛn kuɔl ɛ kɔk kuɔl ɛ ben ɛ kämɛ na la ɣöö kuɔl South Sudan lɛ miɛth ɛ ci ma ɣöö kɛ kɔk South Sudan, resource South Sudan mi la jath South Sudan mi ci lɛt jɛn ɛ Salva Kiir ci jɛn ɛ lɛt jath piny muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mi te thi̱n ɛ wanɛ mi kuoth rial ɛ kɛ la resource mi ba jek ɛ kɛ nɛy tɔ̱. Mi nyuɔn ɣöö ɛn Salva li̱w dee ŋot kɛp nak ɛ yio̱w kä lɛt na kä jɛ ŋa̱t ɛ köök kɛn jath ni te piny mi kɛn ɛ thuk. Inɔ. So Salva kɛp mi kɛp ni jɛn kä kuak South Sudan ce̱tkɛ citizen ti kɔ̱kiɛn cu lɛl i̱ jɛn bia do̱r ɔ jɛn jiɛk ŋɔak kä jɛ mɔ. Nɔmɔ political cu ben te ti ŋuan ti cua guic ɛlɔ̱ŋ la weeks kɛ ca guic ɛn ɣöö ɛŋu dee Salva ram mi dee guic ɔ jɛn ci source of income ki ci jɛ ram mi jiɛk ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ŋɔak jiɛk kɛ la kɛ kuak South Sudan. Ca ku la̱th ɛ wi̱i̱ kuak ni köö muthul la kuäär bɛ kuak bä kɛ dɛɛk ɛ na pɛr. Ci kuak cieŋdɛ kɛ kuak nɛɛni diaal. So nɔmɔ cu nɛy ti ŋuan cukɛ nöŋ ɣöö cua Lol Gatkuɔth cua kueth kä cua kɔn kueth ɛlɔ̱ŋ kɔn Gaa-jaak köö guic jɛ la political figure kɔn kä lat ruaacni ti cual ti ciɛn tɔ̱tɔ̱. So jɔɔc jɛ ram pɛl kä yɛ mɛn cia naŋ nhiam mi wëë tëë nɔnɔ kä nɛy ni ci kul duɔth cäŋ tin kuil nhɔk wä raan ku dɔɔr in lɛ peekni. Mɛ la na rɔ thiec kɛ mɛ la na kueth mɛ la lo̱k kɛ dee ram mi te nhiamdun. Dee ti jiɛk dee kɛ lat bia ka̱p piny köö buar kä yɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba yɛ kuɛth. Kä bi riɛk kɛ tin la̱t ɛ bikɛ ben kä yɛ. Cua rɛwdɛ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn cu Lol Gatkuɔth cu rɔɔdɛ ben nyɔk. Cu nyɔk lar ɛn ɣöö cɛ lar ɛn ɣöö ɛn bä pa̱a̱th. Mi wä kɔn IO, mi wä kɔn wä ja wee pa̱a̱th, wä IO wee bɛ rɛy by election, lat ɛ banɛ nhɔk, by election, lat dɔ̱ bi Riɛk Macar pa̱a̱th. So kɔn diaal kɔn nɛy tekä parliament ti. Ba kɔn woc kɔn diaal mɛn security ga̱a̱n kɔn. Nɛy ti bi ben kɛ nɛy kiɛn mɛ kapi̱i̱r kiɛn mɛ nɛy tin bi ben lɛt ala cleaner bi kɛn kɛ nööŋ ni thɔŋ mi thil ram bi tekä kɔn. Mi nyuɔ̱n ɣöö cuanɛ nhɔk ɛn ɣöö woc kɛ kumdan, mi wa kumdan woc canɛ yio̱w päl. La gua̱a̱ mɔ cɛ nyoth ɛn ɣöö lo̱o̱l. Cɛ lɛt ni ɣöö dee wec gɔaa, lɛt ni ɣöö dee puɔ̱nydɛ gɔaa. Cäŋ jiɛ wec bi wec li̱w kɛ li̱w kä cakɛ yio̱w jek. Cɛ care about this one. Ɛ jɛn kuɔ la riet ɛmɔ köö mi lɛt ni ɣöö bi wec gɔaa. So ci kɛn ɛ ŋa̱c already ni ɣöö cikɛ fail. Dee kɛn election dhil nhɔk. Ci kɛ rɔ dee lɛl ɛ kɔn gam ɛ kuäär dee kɛn election nhɔk köö dee ram mi dɔ̱ŋ ben. Dee wec bɛ rialikä. Dee mɛ kɛn bä mi a wec rialikä ci car wä guänh diaal kä ci mathur te thi̱n mɛ kɛn bä dee ti̱i̱l. Köö dee raan cu nyuur kuak ɔ tin ci jek kuäär wä dee kɛ lɛ cam ɔ kɔc bä kä ya wec ca security maintain wi̱i̱ni kä lo̱ŋ cuk ji̱ Lol Gatkuɔth. So cu lat ɛn ɣöö mi wä kɔr wä ja juɔc kɛ. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö can lät kɔn diaal thil lat ɛ banɛ jek. Buɔ̱mnɛ ɛ cäŋ thuk kä Nuɔɔrɛ kɛ thuɔ̱k kɛn thuk a i̱ ɣöö a thuɔ̱k ɛ kɔn ca juɔc ŋuɛ̈n ɣöö kɔn nakä nakä. Inɔ nɔmɔ bä cu nɛy ti ŋuan cu kɛ surprise cu Lol cu lat nhiam nath bä kä public social media. Cu lat publicly kä social media. Cu Lol cu puɔ̱ny ŋuandiɛn cu ben nyɔk lat kä ɣöö ka̱n Nuɔɔrɛ ka̱n kɛ näk. Näk Nuɔɔr mi ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cu Lol ɛ lar ɛn ɣöö thilɛ Nuɔɔr mi ca näk ɛ ɛŋ kɛl. Nɛy ti nakä nakä ni nɛy ti dɔɔr ji̱ dɔaar ti gak kɛ kumɛ ɛ kɛ nakä tɔ jɛn gɔaa lɔ̱ŋ dämaar. Ɛ kɛ nakä tɔ. Duŋ nakä Nuɔɔrä kä mɛ ta̱a̱ ga̱r ca wi̱r ɛ ga̱r. Ɛŋu ca näk kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱. Cu Lol cu lat nɔmɔ cu lat bä kä public media kɛ go̱o̱r ɣöö ba ku liŋ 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 ɛn ɣöö thilɛ Nuɔɔrä ti nakä. Kä kɔn tɔ̱ nakä gaat nakä mɛn nakä dɔŋ nakä kä mɛ ɣɔk. Ala kuak kɔn diaal waŋ mɛ ti cuŋ ti ci dee yiëth na ɛn ki wä duɔth bä ci kɛn ko̱r Nuɔɔrä dee lɔ tɛr mi na thuk dee lɔ duɔth wanɛ mɛ dundiɛn dakɔ mi thil nɛy di bikɛ ben cieŋ. Waŋ kä bä kä ɣöö kä jiɛn kä lɛn na. Ɛ jɛn thil Nuɔɔrä ca näk Nuɔɔrä. Ɛ jɛn nakä nɛy ti dɔɔr. Nakä ni nɛy ti dɔɔr Nhial Dɛŋ Nhial dɔɔr. Malɔŋ a wanɛ dɔɔr. Ŋa dɔɔr. Ca ciɛ man riɛn ca bäk ba bäk ni Nuɔɔrä. Kä nɛy ti cikɛ Nuɔɔrä. Mi kua lo̱k ni ram mi ci wee cɛn kumɛ go̱o̱r ba ciɛ man wä bäk. Ɛŋu kan ja̱a̱ŋ tin ci tin lo̱k kumɛ ɛŋu kan ciɛ man diɛn bäk kä tekɛ dhor. Tekɛ kɛ county ni tekɛ kɛ state ni. Ti walay ni. So cu wee ca näk ni Nuɔɔrä nakä ni nɛy ti ria bɔl ti dɔɔr. Inɔ kä gua̱a̱ mi ca wä näk ni ti dɔɔr kɛ rɔ la ŋuɛ̈tni wa dɔŋ näk wa mɛn näk wa gaat näk gaat bä kɛ ji̱ dɔaar. Riɛt ɛmɔ cu Lol Gatkuɔth ɛ lar. Ɛ la puɔ̱ny ŋuandiɛn mi cu jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cu mat kɛn ɣöö Lol Gatkuɔth. Cɛ ku bɛ ruac pan mi ruac kɛn mia cɛ video den jiäk ni pandun ɣän lät kɛnɛ gua̱c ci wä. But kɛ cɛ tekɛ riɛk kä Facebook dee a Facebook ca gɛk. So kɔc rɛ jek pan. Ca interview a dhol jäŋ mi yɔl a mat thiaŋ ciɛ thiec kɛ thiec ni ŋuan lɔŋ ti canɛ nɛn kä social media wan thiec ni tɔtɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca analyze thin. Rɛw bäkɛ lat yɛ. Ɛ lam ɛ nhiam. Ɛ dhol ɛmɔ thiec ɛ lo̱o̱l ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kä ci ɣöö ɣɔr nuɔɔrä. But go̱o̱r ni ɣöö bɛ jɔɔc ji̱ jɛn thiec ɛ la ɣöö lo̱k ɛ kumɛ. Duŋni ɣöö ku lo̱o̱l ku kumɛ ku lɛ defend kä lo̱o̱l ɛ nuɔɔr ba ku lɛ ŋa̱c ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö ram ɛmɛ. La̱t ɛ mi dɔ̱ɔ̱c ca riɛl lo̱l guic la kɛ thuɔɔk dee lia̱a̱ nuɔɔr dee ku lɛ riaw kɛ jɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱m bä kɛ jɛ. Ruaacni ti lat ɛ cɛ kɛ dee lat mi lö inɔnɔ. Kä tëëkɛ South Sudan dee a guic ba käp. Lat ɛ kɛ ni kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ lo̱o̱l. Ɛ ram mi ci kɛn rial kɛn ɣöö bi kɛn ben thiec bɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ben jay cɛ bi cɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. So bɛ ben jay cäŋ thiec jɛ kɛ thiec ti buɔ̱m buɔ̱m bɛ ɣaa loc ni kɛ ɣöö ku defend kumɛ. Cɛ bä gaak. Rɛwdɛ mi cɛ kɛn ci nɔmɔ. Kä go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ lo̱o̱l bi kɛn a moc kɛ riɛk kɛn ja̱a̱ŋ bi kɛn a käp. Cäŋ a wä lo̱o̱l fail ɔ kɛ mobilization ba käp ba dhil yɛn. Kɛ ɣöö cɛ lo̱o̱l thiec in ɣöö ji̱n ci kɔn a riabɔl ɛŋu jiɛn kɛ ji̱ ɛ mëëdan. Thiec ɛmɔ thiec bumbum. Mi nyuuth ɔ ŋu jiɛn kɛ ji̱ mëëdan ɔ kɛ ŋu bäkɛ ji̱ mɔ thiec in dɔ̱diɛn in cä ben jiäk bum min tin dee lo̱o̱l käp. Ɣöö ji̱n guiy jɛ ji̱ royal to kumɛ la kumɛ ɛn te guiy jɛ nhɔk ji̱. Ɛ ji̱ loyal to kumɛ. Kiɛ ji̱ royal to kumɛ. Kumɛ nhɔk ji̱. Cu lo̱o̱l loc ɛn ɣöö nhök mi nhɔk ɛ cɛn dee ŋa̱c ram ɛn kuäl ɛ guic lät. Kɛ ɣöö mi ciɛ guic la cä lät ɛ gɔaa ɛ jɛn dee pek ɛn nhɔk ɛ dee ŋa̱c jɛn. So thiec ɛmɔ thiec bumbum. Kɛ ɣöö nyuthɛ ni lo̱o̱l ɣöö ji̱n ca yɛ ŋɛth ɛ yäŋ mɛ ti̱i̱. Cäŋ näk kɛ ciɛ muɔɔrä bä bɛ ŋot ca yɛ ŋɛth kɛ ɣöö mëëdan ci kɔn jiɛɛn kudun lɛ wi̱i̱ a luny jɔk. Inɔ köör nuɔɔri tekɛ kɛ nuɔɔr weu kɛ nɛy tëë cɔal i̱ thɔn a liɛk. Ala nuɔɔr weu kɛ nɛy tëë ci duɔth exactly tëë kɛn raan cak ɣɔn ëë kac raar kɛ rɛk kɛɛl cɛ duɔth ni rɛɛk. Ci mɛn te gat ruth ma̱a̱cni. Cikɛ duɔth ni rɛɛk thil mi wä kɛn a go̱r kä ŋa̱t ni raar. Cikɛ duɔth rɛɛk. Sorry, ram mɛn cä lar mɛn daan bä wä gat ruth ma̱a̱c ram mɛn pɔl na dɔ̱diɛn ɛ kun puɔc, kun puɔc. Nɛy tëë ci duɔth cal kɛ nuɔɔr weu tëë ci duɔth gua̱a̱ yio̱o̱ni lo̱k kɛn ɣöö ɛ cäŋ mëë nak kɛ nuɔɔr dɔɔr ti dɔɔr cikɛ rɔ tɔ̱k cikɛ rɔ lɔ nyoth ɛn ɣöö ji̱n kum nak ni kɛ nuɔɔrä. Cɛ gat ruth mac. Ɛ thɔn a liɛk kɛ nɛy tëë kɔn ɛ wä yio̱w ɛ luɔc jɔk lo̱o̱l ɛ thɔn a liɛk kɛ ɣöö ca yiɛn la cɛ tek ɣöö dee ɛ ka̱c raar duundɛ ɣöö luny jɔk ɛ kui̱ yio̱o̱ni. Nyuɔth kɛ ni jiö ji̱n thɔn a liɛk ci bä i̱ köö nhɔk ni kumɛ, but ji̱n enemy to kumɛ, duundɛ ɣöö wi̱i̱ buɔth juɔ̱ɔ̱c ni ji̱ kɛ ɣöö guiy jɛ thil gua̱a̱p yio̱w jek. Köö nɔnɔ ci ni ŋɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ bi ti ŋuan bikɛ lat bä ci wä car dɔ̱ŋ ŋa̱th ji̱ dee ni tuɔɔk dee in käp bä ti ki dee in moc riɛk ci riɛk ti kuul guic na. Direct, indirectly nyuɔth kɛ ni nɔmɔ. Inɔ. Mi cɛ kɛn go̱r kɛ ni ɣöö lo̱o̱l bɛ bä raar bɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä ben jay kä bɛ lo̱o̱l ba lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä diaal thil mi ba nhɔk ɛ cäŋ ɛ jɛn cuŋ. Guayɛ, ci kɔn diaal tekɛ ŋäc. Ɛ la tik la ja rial kɛ kɛ tet ɛnɛ itin kɔn tin ten wanɛ. Kɔn weri nɔ mi canɛ bi car, kɛ tik danɛ wä kɔn thin. Thilɛ ti bi gɔw kä kɔn. Ɛ mi ŋäc kɔn ni ram ɛmɔ gua̱n tɛ̈r nuääri. Ci dee mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti diaal lat kɛ ti ti kɛn kɛ evidence ti jɔc ti nyuuth ɛn ɣöö ji̱n ŋak ɛmɔ ci duer ci la thuɔ̱k. Ba ku ignore jɛ a nuääri tin kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n juey ɛ rɛy do̱r ɛmɔnɛ. Ɛ cia jɔw mëë cia jɛ liŋ. Kua car thi̱n, kua kɔmɛnikun thöp thi̱n, guic yɛn ëëdi. Ɛn banɛ jek kä lɛr rɔ̱diɛn.